caras So, did tacando you finally go after that rajada de feller? duas pistolas e... Well, I heard word he Dinamite was pra in cima dos Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Episódio 4. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Foi as prints que eu tirei. I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different. What the heck? I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley. Lembra desse lugar aqui? A gente fugiu daqui com o LIVEPIX. Ah, mano, na hora que eu ligo você sair do lugar, aí é sacanagem. Tem que ficar, pô, tiro na cara nem dói. É morte instantânea, pô. You're dead. Ah, lembrei, vai ter uns paitola querendo tacar fogo em mim aqui também. Trump. Onde está? I'm putting you down. Oh, esse daí devia ter dado o bagulho de longo shot também. You're dead. I thought the Texas Rangers got Hardin. Yeah, that's what they want you to believe. It was coldin' a witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres. Deve estar aqui atrás. Cadê essa VP? Eu não lembro, será que essa VP tá? Eu lembro que eu peguei ela, só não lembro que ela tá. Bom, aqui eu tenho que entrar no salão, então eu posso explorar o mapa que eu acho. Se eu não estou enganado, não vem ninguém. Tinha uma coisa aqui. Ah, não mostra quanto que fica falta, né? Não. Tem uma arma ali atrás do balcão. Tipo, novidade, uma arma atrás do balcão, tá ligado? To the very same saloon we're sitting in today. Lá, já Look fizeram uma around and bagunça imagine antes de this chegar place aqui, nem painted in chamaram. blood. Hardin was waiting for me. And wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer. Mais cedo naquela By the end, he essa confessed to cidade taking the brasileira. lives of 42 men. Fathers and husbands, brothers and sons, men with families who cared about them. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs. He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them. They didn't ask why I was there. They knew.
Conta aí, meu amigo. As most of them were wanted as well. Shoot him! I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hand. And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was. I had to spill a lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Hardin's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence. Tá, pera aí, cadê a porra da pepita? Ah, nem fudendo. O bagulho tava no chão, tava pisando em cima e não tinha visto. Middle-ate that sucker! Oh, he's hurt now! Sorry, son! Well, that's a first. Respeita, menino é bom de usar de bala, viu? I can kill you with either hand! Por isso que eu tô tentando acertar a cabeça do cara, pra matar o cachorro no bucho foi o mais fácil do mundo. Tell Hardin someone's coming for him! Stop that sumbitch! Let the boys know we got another law dog. Ué, eu ainda tô ouvindo o barulho dos caras, mas cadê eles? Tem gente falando que às vezes tem inimigo vivo. Tudo geral. Ai. You bastard! Rule the day. Para de entrar na minha frente, tô I wondered if Bob was among them. Você é louco, mó gordo broxa, mano. Fica atirando e dançando na minha frente. Opa, pepita. Não, cara. Ótimo, esse nível de habilidade. Deixa eu ver. Pra cima, granadeira, arremessa, dinamite e atire nela. Faça um belo show de fogo de artifício. Caçador de cabeça, mais concentração por tiros na cabeça. Daqui pra mim lembrar. Tá, por que caralho tem uma escada aqui? Uma escada aqui é pra subir, né? Se eu subir, o que vai ter que ser? Carara. Esse é John Wesley Hardin. Fácil. And I steeled myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Tipo, eu sou bom, mas eu tenho medo que o cara seja melhor que eu. Caralho. Mano, o cara caiu de uma altura nem de 2 metros, o cara quase morre, velho.
Agora sim nós vai invadir a cidade ali como nós estávamos invadindo naquela hora. Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers. Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story. Watch where you're shooting. God damn him. Cara, seria muito bom se eu soubesse esse barulho. Ah, eu acho que esse barulho é toda vez que eu encho a I didn't learn until concentração, né? later that that night was in fact his birthday celebration. There he is. Não corra não. Vai ter que correr, meu amigo. God damn you. Can't get a good shot at him. Esse tiro eu não acredito que foi na cabeça não. Watch where you're shooting. Tiro lindo. Estou ficando sem bala, gente. You ain't shit. Show yourself, coward. I think I Ah, already tá. mentioned that I found Hardin in this very saloon. Suffice it to say, nobody there was happy to see me. Shoot him. E aí a história já mudou agora. He can shoot. Gotta give him that. 2 em 1. Can't get a good shot at him. Opa, boa noite, Nicolas. Seja muito bem-vindo, amigo. Outra vez criei o conceito das 4 caixas do poder. Tá, pra começar, me explica o que seria 4 caixas do poder. É o que? Sobre a HP que tá criando? You bastards. Muito tiro. By the fall. Ah, In mentira fact, que eu não dei I felt a certain headshot no gordão lá. hostility. Hide you really little bitch. It's crazier than a shithouse rat. Eita, tem 2 tiros de reload da arma. We'll have to do everything. Eita, traga, acho que a bala tá vindo. Olha o pau comendo. Que adianta ser tiro rápido, que é um tiro mais rápido ainda. You just made your man. Ah, gordão, tu me paga. I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. Pera aí.
Provavelmente não vai dar pra ler agora, porque eu acho que vai começar um duelo aqui. Começou a matar aos 15. Matou um por um cara. E outros 40 por respirar. Brabo. Matou o cara porque ele... Pra tu ver. Aí, Nicolas, quando você terminar isso daí, eu quero uma versão impressa, hein? Essa HQ aí. Não vai adiantar muito, mas eu divulgo. Quer dizer, talvez adiante. Pra lá. Pra cá. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Pra cá. That man was faster than grease lightning. But being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. Ah, não vai mostrar, o cara tomou um tiro bem no meio da testa. No, I sent him to prison. Years later, after he was free, some restless Avenger took his life. Shot him in the back in a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Ben? Tiro na cabeça, 3 de